Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Uya ang bareta sa oras na ini. Barangay Council kan Barangay Peña Francia preparado na sa pagsabat kan bagong taon. Ang detalye sa report ni Jerome Brito. Kan nakaaging Pasko, aminado ang Barangay Council kan Peña Francia sa siyudad de Naga na matuninong ang sendang barangay kaya sa ngunyana iniman ang pighinguhan na mangyari sa pagsabat kan bagong taon. Sigon kay Kapitan na Boboy Sierra, apara kan pulis visibility sa simbahan kan Peña Francia Shrine saro sa pigtututukan kan barangay ang mga aki na maiwasan na magamit nin paputok para maiwasan ang disgrasya. Doble ingat na lang po ta baka leta man hinahagad, baka may disgrasya, leta man makontrolan sa iba, talagang nabarakal ng paputok. Maray ko medyo maingat man din nagpapaputok, di safe kita gabos. Pero ang pagirumdum lang, mag-ingat po si mga kaakian, kung pwede si magurang, i-guide si mga aki, kung pwede dahil na magbakal ng paputok, sayang man ng kwarta. Although naging tradisyon po bagayan, pero dapat maging maingat kita sa paggamit kan mga firecrackers. Para sa Barangay Peña Francia, anas man na barangay sa Naga, an maot na magina tuninong ang pagsabat kan bagong taon na siring kan pagsilibrar nin Pasko sa siyudad de Naga. Para sa Janan TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Aabuton sa 2 milyones pesos ang danyos kan kasulo sa duwang establishmento sa Banwaan kan Pili Camarines Sur. Susog SFO2 Janjan Lorzano kan BFP Pili. Padagos panindang pinag-iimbestigaran ang kausa kan kalayo na nagdara nin danyo sa tindahan nin feeds asin aluminum glass shop. Mientras tanto, tulos man nakapagresponde ang mga pagtaraid na bumbero sa Banwaan ng Pili Camarines Sur para pagsiguraduhon na daiini makakalakop sa pagtaraid na edipisyo. Asin yan ang mga bareta sa aldaw na ini. Padagosan ang mag-antabay sa GNN TV 48 Naga para sa iba pang mga bareta. Ako po si Mark Mendoza. Diyos mabalos kang sa indong pagantabay.